Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Ижкарын инвесторлэн арняез 2014 ӵектос ужаны кутскиз. Ужрад усьтӥськиз инвестициосъя советлэн паськытатэм кенешонэныз. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясьлэн Александр Соловьёвлэн кивалтэмез улсын кенешчиос шаерамы инвестици югдурез умойгес карон сярысь вераськизы. Озьы ик Удмурт Элькунлэн инвестици стратегия 2025-тӥ арозьлы чаклам ӵектосэныз тодматскизы. Инвесторлэн арняез туэ куинетӥзэ ортче ни шаерамы. Со радъяське инвестициосты кыскыны луонлыкъёсты паськытатон, элькунмылэсь та ласянь имиджзэ будэтон вылысь. Туэ но инвестициосъя трос пӧртэм ӵектосъёс дасямын. Александр Соловьёв адӟытонын возьматэм проектъёсын тодматскиз. Презентациос, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс, семинаръёс ортчылозы арня ӵоже. «Удмуртиысь устоез инвестор», «Удмуртиысь устоез экспортёр» элькун конкурсъёсын вормисе потэмъёсты пусъёзы. Школаез туэ йылпумъясьёс толон география но ӟуч литературая огъя кун экзамен сётӥзы. Кузебай Герд нимо гимназиысь вить кузя пиналъёс та тодметъёсъя тодонъёссэс эскеронэ пыриськизы. 11 ар ӵоже дышетскемзылы дыр вуиз йылпумъянъёс лэсьтыны. Егитъёслэн мылкыдъёссы суро, валтӥсь ужрадъёс кутскемен тулкымъяськон, но со дыре ик капчи, лыптылон мылкыд йыге ӝоген ортчоз. Школаез йылпумъясьёсты кун экзаменъёсы келяз Александр Бекузин. Арина Иванова эшъёсыныз туннэ ЕГЭ сётон вакытэз усьтӥзы. Котькудӥз сюлмаське, ас дуннеяз выемын. Экзаменъёслы рос-прос дасяськизы ке но, тулкымъяськон мылкыдэз ватыны секыт. Кутске ни шуса, вань азьпалан кык экзаменъёс на. Ну, кышкасько, ну, сюлмаськисько зол мон. Кышкыт. Шпаргалкаосэ ӧй дася, телефонме ӧй куты. Малпасько гожто шуса. Оскисько, 100 баллы уг гожты но, ну, быгато шуса. Тулкымъяськон мылкыдэз золгес бугыртэ дышетскон классэ сюрес ик. Котькудӥзлэсь паспортсэ сак эскеро, кат чакласьёс мултэс арбериосты утчало. Вылаз ик туэ котькуд дышетскон классын видеокамераос ужалозы. Нылпиосын ӵош огыр-бугыр луо дышетӥсьёс но. ЕГЭ-ын баллъёс уго соослэн но ужзылы дунъет. Кузебай Герд нимо гимназиын азьло аръёсы сямен ик вылӥ оценкаос витё. Гуманитарий тодметъёсъя дышетсконни умой чотын. Кылем арын 97 процент нылпиос вузъёсы пыремын вал, пӧртэм вузъёсы. Асьме Удмуртие гинэ ӧвӧл, мукет городъёсы но, Екатеринбургын но вань, Питерын но вань, Москваын но вань, соин ик вот тодон-валанъёссы та предметъёсын именно сыӵе умоесь, муресь, и нылпиос одӥг вузэ гинэ пырыны уг быгато, а трос направлениосъя пырыны быгато. Туннэ гожтэм экзаменлы йылпумъянъёс ог-кык арня ортчыса тодмо луозы ни. Йылпумъяськоз ЕГЭ 19-тӥ инвожое, нош пӧртэм мугъёсъя бере кылемъёс понна 16-тӥ пӧсьтолэзе. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешез люкаськылоз. Солэн ёзчиосыз матысь дыре сэрттоно-пертчоно ужпумъёс сярысь вераськозы. Пичи кенешын нимысьтыз эскерыны чакламын Якшур-Бӧдья ёросын удмурт кылэз дышетон но этнокультурая тодон-валан сётон ужпумез. Со сяна, кенешчиос «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн ёрос но кар ёзэсъёсаз конференциос ортчытъян сярысь кенешозы. Финн-угор калыкъёслэн конгрессъёс вискын ортчоно конференциязы огазеяськонлэсь делегацизэ быръён сярысь вераськозы. Толон шаерамы улӥсьёс песянайёслэсь нуналзэс пусйизы. Вераны кулэ, праздник пинал на, со кык ар талэсь азьло гинэ кылдӥз, озьы ке но туж шулдыр пусйиське. Туннэ тани таяз радэ йӧскалык политикая министерство но «Известия Удмуртской Республики» газет юрттэмъя шараяськизы тужгес узыр, тужгес егит ужъёсынызы дано но паймытыны быгатӥсь песянайёс. Соловушка там вдали песенку о счастье и о любви. Эшъяськон юртэ трос гинэ калык люкаськиз. Песянайёсынызы ӵош вуизы внукъёссы, правнукъёссы. Оглом вожвылъяськонэ 50-лэсь ятыр туспуктэмъёс келямын вал. Тани таиз песянай туж зол паймытӥз. Соин внукъёсыз катамаранэн но квадроциклэн ветлыны дышетӥллям. Кытчы пырод, дыр азьлань, соослэсь бере кылёно ӧвӧл, шуэ песянай. Ну, я не научилась ещё на компьютере работать до конца. Так вот только тоже на скайп выхожу. Ну и на велосипеде боюсь ещё ездить. Кытысь сомында кужым? Та юан соку ик йыре лыктэ та арлыдо кышномуртъёс шоры учкыса. Валэктон нош одӥг. Нылы басьтэ «Известия», и мон отысь адӟи объявление. И 20-го числа лобатӥ редакцие. Вот и всё. Сое ик ӧй адӟысал мон, ӧй но тодысал. Ну, мынам гуртын пукеме уг поты, тэк улэме уг луы. Туэ песянайёс пӧлын вал туж егит кышномуртъёс но. Паймим, соос но, пе, песянайёс. Тани Вавож ёросысь Наталья Воробьёваез сурало нылъёсыныз, ог арлыдоесь, пе. Кышномуртлы 39, нош со песянай ини. Хожу, гуляю с коляской, и многие даже принимают, да, за маму. Вожвылъяськонэз радъясьёс кыкетӥ арзэ тунсыко но данъяськымон кышномуртъёс пӧлысь устооссэ быръё. Туэ выль номинация но кылдӥз — «Мынам песятае». Кунооссы нимысьтыз кузьым ваем сяна, вожъяськемзэс но ӧзватэ. Номинацию «Самая молодая бабушка» я уже по возрасту не подойду. Но у «Известий» очень много номинаций, так что есть экстремальные бабушки, что мне очень близко. «Удмурт дунне» газет ачиз но вожвылъяськон ортчытэ. Удмурт газетчиос быръё зарни песянаез. Вожвылъяськон кыстӥськоз на коньывуон толэзёзь. Соин вань ке мар вераны песянайды сярысь, вералэ. Нош шуныт кылъёс ваньзылэн одно ик люкаськемын шуим ке, ум янгышалэ. Анай кылэз вераськод ке, кыӵе ке но соку ик шуныт, дор тодэ лыктэ, анайёсыз сылы карыса, асьмелэн быдэс нуналмы вань, соосыз ӵемгес тодэ вайыны, соос доры ӵемгес ветлыны, шуныт кылъёс вераны, а котькыӵе анай но весь возьма. Со уин-а, нуназе-а, толалтэ-а, гужем-а тон бертод со доры, со весь возьма. Зэм но, элькунамы юнматэм эшшо одӥг праздник нунал — со муг гинэ эшшо одӥг пол шуныт кылъёсты матысь но яратоно адямиослы вераны. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Россиын библиотекаослэсь нуналзэс пусъё. Со ик отын ужасьёслэн ӧнер нунал праздниксы луэ. Библиотека ужасьёслэн. Та нуналэ Кияса ёрос лыдӟиськонниысь библиотекарьёслэн ужзы ёрос центрлэн шорлудаз площадяз радъяськоз. Библиотекарьёс лыдӟисьёс пӧлын аспӧртэм юалляськон ортчытозы, со понна писпуэ лента думыны ӵектозы. Лентаос турлы луозы, котькуд буёл кыӵе ке жанрез возьматоз. Собере тодозы, кыӵе произведениосты, романъёсты-а, веросъёсты-а яке кылбуръёсты тужгес лыдӟыны ярато ёросын улӥсьёс. Со дыре ик чузъяськоз, библиотекарьёсмы гожтӥзы асьсэлэсь яратоно произведениоссы пичияк люкетъёссэ. Со лыдӟиськоз, радио пыр чузъяськоз, отын ик кылбуръёс библиотекарьёслы сӥзьыса жингыртӥськоз, кырӟанъёс отын ик луозы на. И, конечно, асьмелэн лыдӟисьёсмылэн милемыз ӟечкыланъёссы но, асьсэлэн сӥземъёссы, мылкыд каремъёссы отын ик. Удмуртиын эктонъя «Майский ландыш» нимо нырысетӥез Россиын нылпи фестиваль ортчиз. Ужрадэ Челябинскысь, Пермысь, Волгоградысь, Кировысь, Кумертауысь, озьы ик Удмуртиысь 400-лэсь трос пиналъёс пыриськизы. Та нуналъёсы нылпиослэсь эктонъя устолыксэс дунъяны быгатӥзы Вотка ёросысь Июльской черкогуртын, Пичи Пургаын, Можгалан, Сарапулын. Нош шутэтскон нуналъёсы фестиваль радын классик эктонъя конкурс ортчиз. Ужрад ортчиз Пётр Чайковскийлэн вордскемез дырысен 175 ар тырмонэз пусъён улсын. Фестивалез радъясьёс верамъя, ландыш дано крезьгурчилэн яратоно сяськаез вал. Со муген ик фестивальлы ним быръемын. Нош пичи усточиос зэм но куартолэзе сяськаяськись тӧдьы сяська гырлыос выллем чебер но синмаськымон вал. Таин ваньмыз ӵукна понна. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.